Автобус, троллейбус, маршрутка. Ҫынсем ҫитес ҫӗре ҫитме тӗрлӗ транспортпа усӑ кураҫҫӗ. Халӑх турттаракансен ӗҫне йӗркеллӗрех, транспорт тытса тӑракансене яваплӑрах тӑвас тесе вуншар канашлу та ирттернӗ. Пӗр ҫивӗч ыйтӑва татса парсанах ҫӗнӗ кӑлтӑксем ҫиеле тухаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура та калаҫу ҫул ҫӳрекенсен хӑтлӑхӗ пирки пулчӗ. Пӗрремӗш ыйту – Шупашкарпа ытти ял-хулана ҫыхӑнтаракан транспорт ӗҫне тишкерни. Калӑпӑр, Ҫӗрпӳрен тӗп хуламӑра ҫитме 70, 80 е 90 тенкӗ ыйтаҫҫӗ автобус хуҫисем. Ку, паллах, халӑх турттаракан транспорт тӑкакӗсенчен килет. Анчах та усламҫӑсен патшалӑх шайӗнче ҫирӗплетнӗ хаксене пӑхӑнмалла. Хӑйсен кӑмӑлӗпе хаксене ӳстерекенсене вара явап тыттармалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Хӑш-пӗр транспорт водителӗсем ҫынсенчен укҫа илсен кӗсьене чиксе хураҫҫӗ, билет та памаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсене ытларах хулаҫум автобусӗсенче курма пулать. Хӑш-пӗр автобуспа маршрутка ҫинче вара ЕТК карттисемпе тӳлеме май пулманни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмалла мар, ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тӑрӑшмалла терӗ. Паян Шупашкарта пурӑнакан халӑхӑн 61 проценчӗ троллейбуспа ҫӳреме кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та мӑйракаллӑ техника урамсенче ҫухалма пултарни ҫынсене шиклентерет. Шупашкарти троллейбус управленийӗ ӗҫӗ-хӗлӗн тӑкакӗсене саплаштарма пултарайманнипе панкрута тухма пултарать. Ҫавӑнпа та предприятие рейссене чакарма тата икӗ троллейбус хушшинчи вӑхӑта ӳстерме хушнӑ пулнӑ. Алексей Ладыков управлени 167 миллион тенкӗ парӑмне кӑҫал маршруткӑсене ҫул ҫине кӑлармасӑр ҫынсене троллейбуссем ҫине кӗтеттӗмӗр терӗ. Халӗ предприятие парӑмҫӑсенчен кӑларма ятарлӑ план хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӑкаксене кашни уйӑхра 8 миллион тенкӗлӗх чакарма май пулӗ. Ку вара троллейбус управленийӗн паянхи расхучӗсене саплаштарса пыма пулӑшӗ. Тупӑш ҫинчен вара 2018-мӗш ҫулта ҫеҫ калаҫма пулать, терӗ тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи. Унпа пӗрлех финанс енчен пулӑшмалли план та хатӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.